Hay una alerta de lluvias muy fuertes en el estado de Tabasco. De hecho, Protección Civil acaba de emitir una alerta naranja por el incremento de ríos derivados de este frente frío número 19. Las intensas lluvias registradas recientemente, así como las que continúan hoy, mantienen escurrimientos importantes provenientes del norte de Chiapas y de los ríos serranos. Esto podría generar cortes carreteros por vados, deslizamientos de laderas e inundaciones fluviales. Sin embargo, los vados carreteros y los incrementos en ríos y arroyos serranos continuarán al menos durante este martes. Se consideran posibles afectaciones y cortes de circulación en las carreteras de Villahermosa-Teapa y Villahermosa-Jalapa con mayor probabilidad por la tarde y noche. Se mantiene el incremento de niveles de los ríos Puxcatán y Chilapa. Las autoridades piden extremar precauciones por posibles inundaciones en las comunidades de Puxcatán, Pomoca, Pasamanos, Agua Blanca, Macuspana, Tepetitán y Ciudad Pemex. Hay algunos videos que están circulando en redes sociales sobre los niveles de los ríos Puxcatán y Chilapa. Les dejo los videitos para que vean, tengan precaución si andan por estas carreteras, porque ya ven que después nadie se hace responsable.